kanti uPetros utheni unguThixo. Hallelujah. Ngeke uFilip ayobaptiza itheno wavele waflya from here wagqabela estrandi wafika wabaptiza itheno ngoba utheni unguThixo. Into yabangela uMoses angabanje iphuthe kodwa wemkebulela umuntu ithi because wafika enguThixo. Into yabangela uba akwazi uvula ulwandle olubomvu ngenxaba wayenguThixo. Ngicela ukudale ukuyalele ukuwenza into ezintsha phezu kobomi bakho but ngomlomo wakho. Amen. Ukuthethe ngelakhe ilizwi. Hallelujah. Ukuyalela imeko ngokwakho ngoba unikwe igunya. Amen. Xa uthetha mali ngathi ngathetha umuntu manje. Xa uthetha wena ingakuthetha umntwana mayibe ngathi uthetha uqobo. Hallelujah. So unikeze chance ukuthi uthele ngokwakho. Hallelujah. Unikeze chance ukuthi uyale ngokwakho. Hallelujah. Kuba mina andiyazi uba wena umonela ntoni, andiyazi uba ufuna yaphi, andiyazi uba yintoni oyirhalela ebomini bakho, andiwazi ukuthi inhliziyo yakho andiyazi. Hallelujah. But wena uyazazi. Hallelujah. Kodwa ufuna unikeze ithuba ukuthini uthandaze ngokwakho umlomo, uvule owakho umlomo, utsho ngawakho amazwi uThixo ndinguThixo ngegama likaYesu. Nazi izinto ndinguThixo kuzo. Awuthandaze egameni likaYesu Kristu. Moya